Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji ya Malawi konse kumene muli masanano abwino. Palitu nkhani apa, nkhani yopasa tsemwe, yodabwitsa, yopasa chidwi, yotinso iyayi kwa anthu ena amene sangathe kupirira kwa iwo ndiyovuta kuti ayimvetse. Nkhani iyi chimene chikuchitika nchakuti pakali pano pa Kuthyolo zikuchitika ndithu. Wanali anthu awiri onsewo wanali South Africa ndi mitembo yawo onsewo iyatumizidwa ndithu ku mudzi kunoko. Itatumizidwa kwapezeka kuti anthu aja asemphanitsidwa, maliro awasemphanitsa. Maliro amene amayenera kupita ku Kuthyolo apezeka kuti apita ku Mzuzu, maliro amene amayenera kupita ku Mzuzu apita ku Kuthyolo. Endi mwaiji kwapezeka kuti anzathu a ku Kuthyolowa sanapange nawo mwambo ona nkhope, anati ayi maliro akhalitsa chimwalire ni munthu uyu ndiye tisangosunga munthu akhoza kuonongeka, tiyeni timutumiziretu. Chongofika anangopitiratu straight kumanda nkukayika. Pamene anzathu aku Mzuzu malirowo atafika sanapange nawo phuma, koma anapanga zonyamula malirowo ndikukayika m'nyumba, ndikuyitana anthu kuti ayi ofuna kuona nkhope akaone. So nthawi yokaona nkhope itakwana ndi pameneno papezeka kuti mavuto onse ayambikapo. Mavutowo abwera bwanji kuti ayi ife wathutu ndi wamuna amene wamwalira, koma nkhope ilumwe ndi ya munthu wamkazi. Izo zomwe zisali zotero. Pamene nawanso akuti ndikuti ayi pamene wazavutade fuka ifenso kuno timayembekeza kuti ayi ngati zili motero tabweretsani. So pano pati kunena pano anthu anyamuka ndithu kuchoka ku Mzuzu kukasiya maliro a Kuthyolo. Nawonso a Kuthyolo ali busy panopa kukakumbanso kumanda kuti akasiye apasa anzawo mtembo wawo omwe ukuyenera kupita ukayikidwa ku Mzuzu. Ndi mosafuna kutayirani nthawi ndiwerenge nkhani momveka bwino mmenenso yalembedwera kudzera pa page yodalirika ija ya Mikozi. Zovuta zikuchitika panopa Kuthyolo pa Thekerani. Anthu apita kukafukula manda kuti atumize maliro kwa oyenerera, ati anasemphanitsa mabokosi. 3 weeks ago ku South Africa amalawi awiri anamwalira, ndipo maliro awo anatumizidwa wiki yatha, ena Kuthyolo ena Mzuzu. Zapezeka kuti anasemphanitsa mabokosi ya Kuthyolo kupita ku Mzuzu, ya ku Mzuzu kupita ku Kuthyolo. Kuthyolo maliro atafika Friday madzulo, ndipo anthu sanaone nkhope, koma anangopita straight kumanda Saturday lake kukayika maliro ena. Atafika ku Mzuzu anthu poona nkhope akudabwa mu bokosi muli nkhope yosiyana komanso ya mamuna, pamene iwo wawo adali msungwana. Pamene adazindikira kuti asemphanitsa, iwo ananyamuka nalo bokosi kupita ku Kuthyolo kukabweza bokosi kukatenga wawo, poti adali atayika kale. Akufukulanso m'manda kuti asinthanitse atenge wawo. Aish, nkhani yaketu, nkhani zaketu nimene mwazimveramo. Akuluakulu kodi atati maliro ayika ku Kuthyolo komweko osavutikanso ndi kuwanyamula, chabwino awo poti anali asanayika ku Mzuzu mmene abwirisanso ku Kuthyolo. Uchinavuta ndi chani? Kungofika ku Kuthyolo kundikwirira tani kuti akwirire kenako anyamulenso enawo paka kukumba ndithu. Mota kanangosiya choncho bola adzionena kuti wawo wayikidwa kuti wayikidwa pati. Ifeyo anzathu ndithu ofira khunguwa ndikukambatu azungu, kwa iwo watu izizi ndikhupa kuti samazitengera. That's why muzaona kuti azungu amatha munthu kumwalira kumalawi kuno ndikuyikidwa konkuno maliro osanyamulidwa. Koma ife tikuchuluka ndithu zochitachita zokambakamba. Zikhulupiririonso pena zikutipangisa kuononga ndalama zambirimbiri komanso kutichedwetsa ma process. Ngarana napa pa process yonse imene ingachitika amene pa kunyamula maliro ukafisiya ku Kuthyolo choka Mzuzu si chinthu chophweka, ni ndalama zambiri. Ndiso maliro omwe onso anyamulidwenso nkupita dera lina ni ndalama zambiri.
nde tuone ma comment ababa apa ndi ini ya Sergio Ramos Makonde, which means anthu akuti cholo sanafune kupanga cheki ife alandira maliro awo chabwino anthu sawaonesa nkhope koma I'm trying to say olo mmodzi wakubanja kungochitira umboni kuti ndi waodi. Okay, yeah, fundo yomveka. Culturally they have done the right thing. Okay, akunzuzu culturally they have done the right thing. Yes. Okay. Tinditaonga ngoma. I think this case happen more frequently than we know. Doing my mistake, identity can cause you to bury the wrong person when the actual person is still alive. Then later, as it wazuka kwa kufa, when they buried the wrong person. Anyway, it's just a thought. Yeah, mfundo bemveka. Nebali Abdu Azizi ndikudziwa kuti ena simugwirizana nane koma ndinene basi. Tikamati chisilamu ndi chipembedzo chokhacho chili choonadi chifukwa timakakamiza munthu kuyika manda kulikonse chifukwa tonse tizauka tsiku limodzi awa amodzi date imodzi kukayankha zintchito zathu awo olo akanasiya panalibe vuto loti mpaka akafukule munthu yemwe anayika manda ndi chibwana ichi. Okay, koma vinthu vake iwo basi kungoganiza zokayika osaona ngati alidi munthu wawo. It's Dennis P. Golowa. Apapati ndi Charity Vumbwe zovuta kumvetsa osaona nkhope alomwe. No, tisanyoze mtundu alomwe. Sanyoze mtundu alomwe. Kunyoza mtundu alomwe kukonde mkulakwisa. Iwo apangabe ndithu zoti agwirizane nazo. Ine ndikusireni pompa tikalaso limodzi ndi nkhani zina pamene tikukatolera ziwiri zitatu zikomo kwambiri. Kani momwepo pamene tikutolera zina pangani subscribe, share and comment. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.